Wati jorao ke kebang lukurok ni deramang anggo phiaba wati keri khebo pola sabir man pokba haba khainarok ni bagui o wati kebang wama baino mandai RD block ni bisingo khobjaknai Rabia Sorda lama bai tei koloi thangmani lama tabuk thanglasu lama belaino hamya angai kwagi thangbaika blab blab khai tei kinarni o lama kwagi thangmani bai tabuk o amchani lukurok jingdal kalaijak thanglasuni bagui abnono tini thangi naikha mandai ni MLA Shopna Deborma koktoma thumnai rokno bo saka o lama age bo kwakjak tongmani kisa phiaba tabuk wati wamani bai tei bo kotorkhe kwagi thangka lama swnamnani bagui sengchon bo ongjak daktino lamano swnamjaknai phiaba kisa nasingdini lukurokno bo kokcharkha tini orbo Rabia Sorda ni je root kebai moto agino baijakno Engkai mo koekdin wati waman bagi tiap baikya thanglai su khai drop nong tongsu lama or kun gari rok choliya bike rok cycle rok obrok sin choli tongsu thik no bo to samung to ongkhorjak no swkang isa bejalangman bagi isa let dingui tongkha tak to already nongkhorjak no ab khlaijak sinai tam gang kai chungma nasingnai lama khlaijak nai ba khlaithani khlaina phainai already abo sengchona kongjak samung bo nongkhorjak oro phai borok phai it khikla khole samkhana sing sing tongso office ongkhorjak amahai tini abo simiya mandai elakote bojak kereng jagao no amahai kai bai tongkha tabu chung oro bo dino kopra besi abo hingkai tui koloyo arbo thang visit khlaika abo hingkai kasartei waise kwagui khlai paika ga abo bo omhai no samung abo on tender tongo tini khana kaisa on tender tongo abo khlaijak nai ab khlaimani pore kaisa kaham ka khlainani bagui holong siki jora khlai talangmani bagui abo tebo DPR ready khlaijak ngui thanai lama truk truk mandai ni bobo khlaijak nai bobo khlaijak omhai ke naitu naita khlai tongo bo lama khlaijak nai abo to chairman rok phai sapayo ako truk truk khlaijak nai paisa bai to khlaimaya khlainai mo bosoro khlaimai phantain bosor khlainai omhai ke step step rok mui thanai je lama je hamya abono blai ke dorkar abono no step nahari tongo hambai mandai elakani jotto takhuktai bo khuk songno ang obon kobong mungnargo lama hamya thing tongo problem joto no tongo haipano problem solve khainani bagi nai lama bomno sekang dinai tui bomno khlaina nang abo step by step khlai thangnai khlainani sujog rudi tam kai belai no problem ga phai sapaidi ba norok sekang chairman ma sanai chairman sekang sadi chairman bai salaimani poring gangkai chairman phai ana sapai gangkai bobo khlaijaknai abo nai khlai lainai ana direct phai ta sapaidi nang chairman thurute sadi hinai nang joton ko bongnar sab visit khaijini phai kma tini to visit khaitani chini block president tongo Boromganang Subodh Deborma tini orobo tongo chini PWD ni SDU Boromganang chini Amal Babu hingkai tongo chini central ni GS youth ni chini James tongo mahai chini Guru Podo chini Guru Podo tongo hingkai tongo chini leaders rok tongbayo amahai kai chini phai nai paika tamka hotat kebono sai akoi malia kudu naya akoi ingkui thanani ni nai amahai kai paika tamkai yoga ni program thang paika tabuk aro tui koloyo thangi paika oro paika tabuk SDM meeting tongo am bagi phaina samahai kai patet kana se obotang nai phaya ni samani phun khaiba ang saka bo lama nai haipano nai phaijang muchungjak ma ba phaima nai phaika abo nainani dorkar bo mahai ke koakha mobile logo thino photo ro akoro buihoro nayo haipano baithang naigena hin phaimani hamba